Een ganz schéinen gudde Mëtteg, Dir Dammen an Dir Hären. Ech begréissen Iech ganz häerzlech zu enger weiderer Pressekonferenz, dës Kéier mat engem aneren Themeschwéierpunkt wéi eigentlech gewinnt. Dir wësst, datt mer eis zwee grouss Ziler gesat haten, wat fir d'Educatioun gutt duerch déi Covid-Kris ze kréien. Eng Kéier war et, fir dem Virus minimal Chancen ze ginn, fir an de Schoulen, an de Betreiungsstrukturen sech weider ze verbreeden. An dat anert war awer ganz kloer, fir der Bildung maximal Chancen ze loossen. Ganz dacks hu mer eis op dëser Plaz bei de Pressekonferenze mat der Verbreedung vum Virus befaasst. Haut wëlle mer eis méi mam Recht op Bildung, an dat och a Covid-Zäiten, ausernanersetzen. Duerfir sinn ech frou, datt mer éischt Resultater, mir, dat heescht d'Uni LU, de LUCET, éischt Resultater virleien hunn iwwert déi sougenannten Épreuves standardisées, an dat aus dem November vum leschte Joer, also 2020. Déi ginn eis en éischten Iwwerbléck a se ginn eis awer och eng Indikatioun, wat d'Auswierkunge vum éischte Confinement, vun deene Wochen, jo bal Méint, wou mer d'Schoulen ganz zou haten, ganz am Homeschooling waren, awer och vun deenen uschléissenden AB-Wochen, wou een eng Woch iwwer déi aner just an d'Schoul konnt goen, wou mer wochelaang Homeschooling haten, wou mer och bis dohinner an den November eran ganz vill Quarantäne haten. Jo, se ginn eis en Iwwerbléck iwwer d'Auswierkunge vun deem staarken Aschnëtt an de Fonctionnement vun eise Schoulen. D'EPSTENne, wéi mer se ofgekierzt nennen, d'Épreuves standardisées, préiwen eenzel Kompetenze vun de Schüler, an dat eben zum Moment November 2020. An ouni elo wëlle wierklech virzegräifen, kann een awer feststellen, datt et kaum signifikativ Ënnerscheeder gëtt zu deene Jore virdrun. An dat ass virun allem en däitlech bessert Resultat, wéi mer et erwaart haten, well mer eis awer grouss Suerge gemaach hunn, datt duerch d'Fermeture vun de Schoulen, duerch Quarantänen, duerch den Apprentissage à distance, duerch déi all déi Perturbatiounen, déi de ganze Schoulsystem huet missen erliewen, mer dach méi Retarden hätte bei der Entwécklung vun deene jeeweilege Kompetenzen. Dat ass sécherlech dank d'Resultat vun dem Engagement vu ganz ville Leit, vun den Enseignanten, den Elteren, de Schüler selwer ze verdanken. Et ass sécherlech awer och eng Suite vun der gutt ausgebautener digitaler Infrastruktur, déi mer zu Lëtzebuerg schonn haten, och dem Engagement fir digital Léierprogrammer, digital Contenuen ze entwéckelen an zur Verfügung ze stellen, dat scho virun der Covid-Kris, a sécherlech awer och, datt mer ëmmer, an dat virum November 2020, awer och dono weiderhi gekuckt hunn, d'Schoulen esou laang wéi méiglech op kënnen ze halen, well de Präsenzunterricht dach awer nach eng aner Qualitéit kann hunn, wéi och dee beschten Apprentissage à distance. D'Abstänne weisen eis awer och, wou nach Efforten noutwendeg sinn, well sécherlech musse mer och ganz an den Detail kucke goen a fir wat fir eng Kompetenzen, fir wat fir eng Schüler et dach awer zu Retarde komm ass. Retarden, déi ganz dacks ganz einfach ze erkläre sinn. An do si mer gefuerdert an dorobber musse mer reagéieren. An duerfir si mer awer och frou, datt mer déi Resultater hei hunn, well si eis och fir déi nächste Wochen a Méint och fir d'Enn vun dësem Schouljoer a fir dat, wat doriwwer erausgeet, wichteg Orientatioune kënne ginn. Mee dozou nach weider Detailer dono. Ech ginn d'Wuert weider un de Professor Dokter Stefan Pallage, Recteur vun der UniLu, an dono och un de Professor Dokter Antoine Fischbach, Direkter vum LUCET, dem Luxembourg Center for Educational Testing. Je me réjouis tout d'abord de votre présence, Monsieur le Recteur, Monsieur le Professeur, et surtout de l'engagement que l'Université de Luxembourg a euh, montré pendant toute la gestion de la crise du Covid-19 avec euh, tous leurs moyens, toutes leurs ressources, surtout tout euh, leur euh, staff euh, scientifique euh, pour euh, guider, orienter les décideurs, donc également la politique luxembourgeoise, euh, lors de cette, euh, cette période euh, inédite, euh, de cette période très très difficile, où il y a vraiment euh, eu un besoin euh, de consultance et de soutien euh, scientifique euh, pour prendre les euh, bonnes euh, décisions. Et également, je me réjouis du fait que le LU7 euh, s'est bien développé les dernières années. Donc le Luxembourg Center for Educational euh, Testing était vraiment aussi pendant cette crise à la hauteur des, des attentes et qu'ils peuvent nous donner maintenant des informations très très précises sur l'évolution des élèves, sur l'évolution des compétences des différents élèves et sur les domaines pour lesquels il faudra s'engager davantage au cours des prochaines semaines et des prochains mois. Un grand merci pour cela et Monsieur le Recteur, je vous passe la parole. Merci, Monsieur le Ministre, chers collègues, Mesdames, Messieurs. C'est vrai que la crise du Covid nous, nous touche tous. Euh, et c'est vrai que pendant cette crise, les chercheurs de l'université se sont vraiment mis à disposition du pays et ont, euh, de différentes manières, essayé de contribuer à essayer de comprendre euh, et essayer d'apporter des, des, des éclairages qui permettaient des, des décisions. Euh, Aujourd'hui, nous parlons de, de sciences de l'éducation et les sciences de l'éducation sont un des axes prioritaires de développement de l'Université du Luxembourg. Elles le sont depuis le premier jour. Euh, que ce soit en enseignement, en recherche ou en transfert de connaissances, l'université considère comme fondamentales les sciences de l'éducation. Depuis 2014, le LUCET organise Epstein, ce vaste questionnaire permettant de suivre le parcours des élèves du fondamental et du secondaire. Le questionnaire est d'une grande richesse. Il permet notamment de tenir compte du contexte socio-économique et socio-culturel des élèves. L'objectif est d'évaluer la performance des formations et de contribuer à développer le système éducatif du, du Luxembourg. Le LUCET, depuis des années, récolte donc des données, les analyse et émet des recommandations. Ces données nous permettent de comprendre ce qui marche, ce qui marche parfois moins bien. Elles rendent également possible une comparaison des résultats d'une année à l'autre. Aujourd'hui, et c'est d'autant plus pertinent après une année de pandémie, ces données sont vraiment très importantes puisqu'elles nous permettent de voir l'effet qu'a pu avoir la crise sanitaire sur les compétences des élèves. Les résultats sont plutôt formidables. On note surtout, avant toute chose, une stabilité de la performance des élèves avec, euh, avec toutefois bien sûr des nuances. Mais cette stabilité nous montre toute la résilience du système éducatif. Des élèves, bien sûr, en premier lieu, qui ont su s'adapter à l'école à distance, mais aussi des enseignants qui ont su faire le virage digital en un temps record, et enfin des parents qui ont su euh, supporter leurs enfants dans, dans l'épreuve. Je pense que ce que nous observons dans l'étude 2020, c'est avant tout, et je le répète encore, la résilience du système, du système scolaire. Bien sûr, toute crise, et celle-ci ne fait pas exception, toute crise exacerbe les problèmes préexistants. On voit cela un peu dans les données. Les difficultés préexistantes euh, sont renforcées parfois. C'est un résultat que nous ne pourrions pas mesurer sans cette étude annuelle, et donc cette étude, elle a vraiment beaucoup d'importance. Nos chercheurs du LUCET mettent ainsi en évidence une certaine accentuation de, de l'inégalité des chances. Je laisserai mon collègue Antoine Fischbach vous détailler les résultats. Je vous dirai juste un petit mot pour conclure que l'Université du Luxembourg est très fière de cette mission que lui confie la société luxembourgeoise. Euh, nous considérons l'Université du Luxembourg comme étant une université pour le Luxembourg et ceci est une, une, une de ses manifestations. Merci de votre attention. Je cède la parole à Antoine Fischbach. Jo, bonjour, dann och gudde Mëtteg vu menger Säit. Ech froe mech grad, wat ech elo nach kann zielen, well jo iergendwéi schonn d'Kaz aus dem Sak ass. Ech mengen, wann et gutt, gutt Noriichte gëtt, dann, dann wëll een déi am léifste vum, vun allen Diecher ruffen. Mee trotzdem, ech mengen, voilà, d'Geschicht ass e bësse méi, méi komplizéiert wéi dat, wat schonn effektiv hei e bësse gesot ginn ass. D'Iddi hannert dem LUCET ass et am Prinzip, dee ganzen Educatiounsdialog, deen éischter opiniounsbaséiert gefouert gëtt traditionell, deen op eng Datebasis ze kréien. A grad elo déi leschte Méint ass ganz vill gefrot ginn, och bei mir, Jo, wat huet dat do dann elo gemaach? Wéi gesäit déi Situatioun dann elo aus? An wat huet dee Covid dann elo mat eiser Schoul gemaach? An ech hu mech eigentlech ëmmer extrem zréckgehalen an och menge Kolleegen dat gerode fir eppes ze soen, well, wéi gesot, d'Iddi ass, mir schwätzen, wa mer Donnéeën hunn. An déi Donnéeën hu mer effektiv elo haut. Dat sinn déi Donnéeën, wéi elo scho gesot ginn ass, aus dem Schoulmonitoring, den Épreuves standardisées, déi am am Hierscht vum leschte Joer, méi genee am November, wéi all Joer gesammelt gi sinn. Wat ass dee Schoulmonitoring? Dat ass eppes, dat fënnt säit iwwer engem Joerzéngt all Joer ëmmer erëm am November statt. All d'Kanner aus dem Cycle zwee eent, dräi eent, véier eent, de Septièmesklassen an och de Cinquièmesklasse maache mat. Dat heescht, dat ass wierklech voll representativ. Nieft de Kompetenztester, déi standardiséiert sinn, gëtt et och nach Questionnairen zur Léiermotivatioun, zum Schoulklima an a weidere Variabelen. Et gëtt awer och Questionnairen zum Hannergrond, well effektiv ween een ass a wou een hierkënnt, spillt eng ganz grouss Roll am Lëtzebuerger Schoulsystem. An dat froe mer bei deene Groussen am Secondaire, d'Kanner selwer oder déi Jugendlech selwer. Am Fondamental par contre, do froe mer dat d'Elteren. An dat bedeit dann och, dass déi Donnéeën, déi ech Iech elo hei wäert virstellen haut de Mëtten, déi baséieren am Prinzip op den Donnéeë vu 15.000 Elterequestionnairen, déi bestëmmt och ganz oft vu méi wéi engem Elterendeel ausgefëllt gi sinn, also gemeinsam ausgefëllt gi sinn. A se baséieren op den Donnéeë vun iwwer 25.000 Schülerinnen a Schüler, wéi gesot vun deene fënnf Klassestufen, déi ech elo genannt hunn. Dat ass also een Iwwerbléck, deen et wierklech a sech huet an net just iergendwéi eng kleng Etüd, mee dat do ass souzesoen d'Bild dann vum November, wéi et ëm eis Schoul steet. Hei ass dann eng Kéier am Detail, voilà, eisen Épreuve standardisée Modell. Der gesitt nach eng Kéier, mer testen op de Klassestufen, also am Zyklus zwee eent, dräi eent, véier eent, septième a cinquième, oder fir et méi einfach ze maachen, ech mengen dat maachen ech och elo an der Presentatioun esou, Op de Schoulklassen 1, 3, 5, 7 an 9. A wat mer eis elo haut méi genee wäerten ukucken, sinn engersäits dann d'Questionnairen, dat heescht d'Perceptiounen, déi d'Leit matdeelen, déi se vun där Kris hei haten a virun allem vum Homeschooling, deen am Fréijoer stattfonnt huet. Déi Questionnairen, déi hunn am Fondamental d'Elteren ausgefëllt, am Secondaire d'Schüler selwer. An do hu mer eis am November 20 nieft deenen, ech muss soen, normale Froen, déi all Joer matlafen, hu mer eis eng ganz Rei awer dann nach Covid-spezifesch an Homeschooling-spezifesch Froe matgestallt. Och net ze vill. Ech mengen, datt esou ee Large-Scale-Kontext an och de Schoulkontext net onbedéngt dee beschte Kontext ass, fir ze vill sensibel Froen ze stellen. Mee voilà, awer Froen, mengen ech, déi eis elo e ganz, ganz gudden Iwwerbléck ginn. Dat heescht, dat ass dat Éischte, wat mer eis wäerten ukucken. D'Perceptiounen, wéi gesot, vun de Leit, wéi déi Situatioun do ofgelaf ass. Dat Zweet, wat mer eis wäerten ukucken, sinn dann effektiv déi Tester, déi all Schouljoer do stattfannen an déi ëmmer da retrospektiv um Ufank vun engem neie Léierzyklus souzesoe moossen, ob déi Ziler vun deem Zyklus virdrun, déi Standarden, déi Soclen, ob déi erreecht gi sinn. Voilà. An ech géing soen, sprange mer elo direkt an de Vif du sujet a mer fänken u mat deem, wat d'Elteren dann ze soen hunn. An hei ass dann deen éischte, mengen ech, ganz, ganz positive Message. Mir hunn d'Elteren effektiv gefrot, wéi gutt dass si mat där Situatioun do eens gi sinn a wéi gutt dass hir Kanner mat där Situatioun do eens gi sinn. Der gesitt, wat de bloe Balken, wat e méi däischter ass, wat eigentlech D'Ausso ass, dass se besser domadder eens gi sinn. Also summa summarum gëtt eigentlech jiddereen un, dass dat doten iergendwéi geklappt huet. An hei ass et elo exemplaresch fir d'Elteren aus dem Zyklus 3 eent. Ech hätt awer elo och kënnen d'Donnéeë vum 2 eent oder vum 4 eent huelen. D'Bild ass eigentlech ëmmer dat nämmlecht. Mer wäerten och elo fir déi nächst Sliden ëmmer eis dann de Zyklus 3 eent, also d'drëtt Schouljoer ukucken, einfach just fir d'Sliden e bëssen digest ze halen. Voilà. Dat heescht, insgesamt stelle mer fir d'éischt emol fest, okay, d'Leit sinn der Meenung, dat huet iergendwéi funktionéiert. An déi grouss Majoritéit ass där Meenung. Wann ee sech awer ukuckt, wéi dat no Fächer ausgesäit, da stelle mer och fest, an dat ass dann deen, dee Balken an der Mëtt, dass deen net grad esou däischter blo ass. An do geet et dann ëm d'Däitsch. Dat heescht, am Däitschen ass effektiv deen, déi Schoul doheem als méi schwéier empfonnt ginn, wéi an der Mathé. Dat ass dann dee Balken, dee leschte Balke ganz, ganz ënnen. An ech mengen, dat läit och op der Hand. Mir wëssen et, mir hunn eng héich divers Schoulpopulatioun, dräi, zwee vun dräi nei ageschoulte Kanner am Précoce schwätzen net méi Lëtzebuergesch als éischt Sprooch doheem. An datt dann effektiv d'Däitsch do méi problematesch ass, ech mengen, dat, voilà, dofir hätte mer och déi Etüd hei net gebraucht. Dat do, wéi gesot, den éischte ganz, ganz positive Constat. Mer wëssen, dass eise Schoulsystem, wéi ganz vill anerer och am Ausland, duerch substantiell Disparitéite geprägt ass, déi op de sozioekonomeschen Hannergrond vun de Kanner zeréckginn, déi awer och op d'Sproochsituatioun doheem zeréckginn, op de Migratiounshannergrond. Dat, wat am meeschten duerchschléit, wann een all déi Facteuren an een Dëppe geheit, ass ëmmer de sozioekonomesche Status. Dowéinst beschränken ech mech och elo hei dann op de Verglach, fir nach e bësse méi déif an d'Analysen ze goen, vun deenen Elterenhaiser, déi éischter sozioekonomesch gutt gestallt sinn, dat heescht deen deen ieweschte sozioekonomesche Quartil, déi iewescht 25 Prozent an déi ënnescht 25 Prozent. Déi ieweschten, déi gesitt Der an den, dat sinn déi kleng Dräiecker, an déi ënnescht, dat sinn dann d'Kreesser an der Grafik. A wat mer do feststellen ass, wat elo d'Perceptioune vun deene Gruppen ugeet, dat ass nach ëmmer relativ positiv, mee mer gesinn awer, dass déi, déi doheem méi Moyenen hunn, dass déi uginn an der Moyenne, dass se besser duerch d'Kris komme sinn. A mer gesi virun allem och do dee groussen Ënnerscheed dann am Däitschen erëm. A ganz oft ass effektiv dann och dee sozioekonomesche Status ganz staark korreléiert natierlech och mat der Sproochsituatioun, dass dat dann tendenziell éischter Lëtzebuerger sinn, déi dann effektiv dann och besser mam Däitschen doheem eens ginn. Ee grousse Facteur, deen natierlech och matspillt, ob déi Schoul doheem do funktioniert oder net, dat ass ass d'Infrastruktur. An dat war, mengen ech, ganz onkloer, ob déi Infrastruktur ginn ass. Do schwätze mer engersäits vun vun technologescher Infrastruktur, fir zum Beispill Videokonferenzen ze maachen oder iwwerhaapt Accès zu zu E-Mail, fir Saache geschéckt ze kréien. Awer natierlech och, gëtt et eng roueg Plaz doheem fir ze léieren, gëtt et en, voilà, huet huet d'Kand eng Plaz, wou wou et dann seng seng Schoul doheem wierklech ënner optimale Konditioune kann maachen. An do gesi mer, dass d'Bild och effektiv extrem gutt ass. Dat heescht, dat dote war, och d'Infrastruktur war eigentlech am Fondamental, wann een den Elteren däerf gleewen, net wierklech een ee Problem. Jo, wann een elo do och erëm opdeelt no sozioekonomesch benodeelegt a bevirdeelegt, da gesäit een, dass se natierlech bei verschidde Leit nach e bësse besser war, mee insgesamt ass d'Bild wierklech ganz positiv. Dann, voilà, dann, wéi hunn déi Kanner dann elo dat, den Homeschooling erlieft? An hei muss mer, meng ech, elo oppassen, hei sinn et d'Elteren erëm, ne, déi Aussoen iwwert hir Kanner maachen. Et sinn net d'Kanner selwer, déi dat maachen. An do stelle mer fest, dass d'Eltere soen, dass effektiv d'Motivatioun, dat ass deen éischte Balken uewen, dass déi vergläichbar war zu deem, wat se och vun hire Kanner kennen, wa se an de regulären Unterricht ginn. Dat heescht, d'Motivatioun war elo keen, kee gréissere Problem bei der Schoul doheem. An deen zweete Balken, deen ënnen ass, deen ass méi, do, do ginn d'Meenunge méi auserneen. An dat war nämlech d'Fro, Huet dat dann elo och Spaass gemaach? An do muss ee soen, do sinn effektiv dann, dat street da wierklech. An et kann een hei schonn eng éischt Konklusioun huelen, datt ee seet, okay, insgesamt ass een domadder eens ginn, d'Infrastruktur war okay, et waren och duerchaus motivéiert, mee wierklech Spaass gemaach huet et awer deene wéinegsten. Dann eng e ganz wichtege Slide ass dee vum, oder eng ganz wichteg Analys war déi vun dem zousätzleche Support, deen ee krut, wann een e gebraucht huet, sief et Support duerch duerch d'Schoul, also duerch Enseignanten, awer och vläicht Klassekomeroden oder de Support och doheem. An hei gesi mer, dass effektiv d'Majoritéit vun den Elteren ugëtt, dass si an hir Kanner zousätzleche Support vun de Schoule kruten, wa se dee gebraucht hunn. Dat do ass allerdéngs och eng vun deene wéinege Froen, wou mer keng Normalverdeelung fonnt hunn an den Äntwerten, mee eng bimodal Verdeelung, well hei hu mer effektiv och dann, da gesitt et ganz vir uewen, deen éischten hellbloe Block, dass awer e gudde Véierel wierklech seet, Nee, deen zousätzleche Support hunn ech net krut. Also och do schéngt et der ze ginn, déi dat effektiv ganz, ganz gutt maachen. An et gëtt der awer och, wou zumindest wouer geholl gëtt, dass dat net net forcément esou ass. De Support doheem, dee war anscheinend och do. Bon, wann ech elo Eltere wär an hätt misst soen, hëllefen ech do, dann hätt ech, géing ech natierlech och soen, jo, selbstverständlech hëllefen ech do. Ganz spannend ass dann dat heiten, wann ee sech nämlech elo déi zwou Froen do ukuckt, also uewen de Support, deen zousätzleche Support duerch d'Schoul an ënnen dann eben dee Support doheem, an dat dann erëm opgliddert no den Haushalter, also sozioekonomesch besser gestallter a sozioekonomesch méi schlecht gestallter, da stelle mer eppes ganz Interessantes fest. Mer stellen nämlech fest, ënnen, wéi ze erwaarden, dass déi, déi aus, ech wëll mol soen, engem sozioekonomesch besser gestallten Elterenhaus kommen, dass déi effektiv och an der Moyenne unginn, dass dass d'Kanner méi Support doheem hunn. A mer gesinn awer genee dat ëmgedréite Bild dann uewendriwwer, wou mer froen, Wat ass de Support vun de Schoulen? Dat bedeit eigentlech, an dat gesi mer, wéi gesot, iwwer alleguerten d'Klassestufen, dat si 15.000 Elteren, déi dat dote soen. dass d'Enseignanten an d'Schoule kompenséieren. Dat heescht, si si sech absolut bewosst, ween déi méi vulnerabel sinn an déi ginn och effektiv dann un, dass se zumindest an hirer Perceptioun méi Support kruten an dee Support kruten, wa se en zousätzlech gebraucht hunn. An ech mengen, dat doten ass wierklech een extrem positive Message an, voilà, deen och wierklech nach eng Kéier weist, dass sech immens ugestrengt ginn ass, fir dat heiten einfach alles um Lafen ze halen. Mer hunn och en ähnleche Constat an aneren Donnéeën, déi mer och erhuewen hunn. Mer hunn nämlech och gefrot, Wéi war d'Kommunikatioun tëscht de Schoulen an dem Elterenhaus beziéungsweis dem Kand? An do stelle mer fir d'éischt emol fest, insgesamt, et ass eng ganz, ganz regelméisseg Kommunikatioun ginn. Se ass am Fondamental virun allem iwwert de Moyen vun den E-Mailen an awer och iwwert Kommunikatiounsplattforme wéi zum Beispill Teams gelaf. A genee esou wéi virdrun, wa mer elo hei och erëm opsplitten no deene sozioekonomesch éischter Bessergestallten an deenen éischter Benodeelegten, da stelle mer fest, wann Der elo do déi Grafik kuckt, riets, riets ënne gesitt Der, dass, also op der rietser Säit hu mer déi sozioekonomesch Benodeelegt an do gesi mer effektiv dann, dass op deenen ënneschte Froen d'Balken duerchaus méi, méi däischter blo sinn. An dat sinn déi klassesch Kommunikatiounsmëttel, Telefon, SMSen, och Post, also Bréiwer. An am Prinzip bedeit dat näischt anescht, dass och hei erëm d'Enseignanten differenzéiert hunn an der Kommunikatioun mat de, mat de Schülerinnen a Schüler a mat den Haushalten. An d'Kommunikatioun war net anescht fir déi manner bemëttelt, mee se war Se kruten on top nach zousätzlech Kommunikatioun. A wat och nach ganz interessant war, mer haten den Elteren och d'Méiglechkeet ginn, fir op eng, also an engem oppene Feld nach ze soen, wéi vläicht nach kommunizéiert ginn ass. An do hunn och immens vill Leit vun engem direkte Kontakt geschwat, wou wierklech dann Enseignanten am Duerf den Tour gemaach hunn a wierklech d'Fichen heembruecht hunn an, voilà, natierlech déi Distanz hate mat der Mask an esou weider. Mee voilà. Also ech mengen, d'Enseignanten hunn hei wierklech Immenses geleescht an, voilà, d'Eltere selbstverständlech och an d'Kanner och. Ech mengen, dat do funktionéiert just esou gutt, wa jiddereen do do säint mécht. Mee d'Bild ass ass effektiv immens positiv. Wéi gesäit dat Ganzt elo am am Secondaire aus? Hei da, wéi gesot, hu mer d'Septièmes an d'Cinquièmes-Schüler gefrot selwer, net hir Elteren. D'Froe si si quasi déi nämmlecht an, Hei beschränken ech mech elo op d'Donnéeën vun de Cinquièmen, einfach och fir d'Sliden net nach méi ze iwwerlueden. Mee och d'Septièmë si mat Virsiicht ze genéissen, well mer do nach keng Vollerhiewung hunn. Dat sinn eigentlech, dat ass deen eenzege Punkt an eisem EPSEN-Modell, wou mer nach net representativ sinn an dowéinst sinn déi Donnéeën net forcément comparabel. Dowéinst soll ee meng ech och d'Spezifizitéite vun de Septièmen net iwwerinterpretéieren. Voilà. Wat soen d'Schüler dann elo? Wéi si se mat där, mat der Situatioun do, do eens ginn? Och hei ass d'Bild duerchaus erëm positiv. Elo kéint ee soen, oh, dat ass vläicht net grad esou positiv wéi am, am Fondamental. Dat ass awer e Verglach, deen een eigentlech esou net ka maachen, well, wéi gesot, hei sinn et d'Schüler selwer, déi déi äntwerten, an dat anert waren eben d'Elteren, déi souzesoen eppes iwwert hir Schüler ausgesot hunn. Mee insgesamt gesäit d'Bild net schlecht aus. An hei schéngt et och ee Fach ze sinn, wat effektiv méi Problemer gemaach huet, an dat war d'Mathematik. Déi ganz, déi ganz Secondaires-Donnéeë waren duerch eng Saach geprägt, nämlech, Der wësst et, eisen, eise Secondaire ass agedeelt a verschidde Filièren an, an effektiv hu mer de ganzen Zäit an den Donnéeën, déi am Enn vum Dag just Perceptioune sinn vu Schüler, eng gewësse Rangreie dran, soudass grondsätzlech déi Schülerinnen a Schüler aus dem Classique d'Situatioun ëmmer méi positiv aschätze wéi déi aus dem aus dem Général an déi aus dem Général nach e Krack méi positiv wéi déi aus dem Général préparatoire. Dat gesäit een elo hei op deem do Bild ganz gutt. A wa mer elo déi Këschtercher kucken, déi déi blo Quadrater, dat ass dann dee Moment sinn d'Mëttelwäerter vum Général préparatoire, do si mer, gesi mer, datt déi awer scho relativ wäit ewech sinn elo an der Moyenne vu vun engem enger Ausso, datt se wierklech ganz gutt domadder eens gi sinn. Se sinn och net op deem aneren Extrem ganz lénks vun der vun der vun der Échelle, mee voilà. Dass ass iergendwéi gaangen, mee méi gutt ass et net gaangen. Dann och hei d'Infrastruktur, voilà, och déi war effektiv kee Problem. An ech mengen, do ass, et ass scho virdru scho gesot gi vum Här Minister, do sinn eng ganz Rei Investissementer gemaach gi virun der Kris, déi sech effektiv, mengen ech, elo an der Kris enorm ausbezuelt hunn. Dat heescht, dat dote war, also wär een potenzielle Knackpunkt wierklech fir déi ganz Schoul doheem gewiescht. An dat schéngt awer, déi Rechnung schéngt opgaang ze sinn. Also ech mengen net, datt elo eng direkt Kausalitéit do hannendrunner goung, firwat datt Der dat gemaach hutt deemools. Mee, mee voilà. Mee. Voilà, ech mengen, et war, et war en Invest, deen hei wierklech elo Gold wäert war. Natierlech ass et och hei erëm esou, wa mer eis elo dat doten ukucken no Filièren oder wa mer eis dat doten ukucken no verschiddene Kategorien, sozioekonomesch besser gestallt oder méi schlecht gestallt, dann, jo, sinn déi, déi besser gestallt sinn, hunn effektiv och eng besser Infrastruktur, mee summa summarum ass se wierklech tiptop. Dann ass, voilà, elo erëm déi Fro, wéi steet et ëm d'Motivatioun? An do ass och d'Bild erëm esou ähnlech, dass d'Hallschent vun de Schüler seet effektiv, jo, mir ware motivéiert, seet awer och eng Hallschent, mir waren net esou motivéiert. Voilà. A wat de Spaass elo ugeet, dat ass déi zweet Variabele, wou mer e bëssen och esou eng bimodal Verdeelung fonnt hunn. De Gros seet, dass dat iergendwéi ok war. Mer hunn awer och dann och hei dann an där Deem Graphique ënnen, een hellbloe Block, deen awer och bal e Véierel vun der Populatioun ausmécht, wou d'Schüler ganz kloer soen, Nee, dat doten huet wierklech, wierklech keen, kee Spaass gemaach. A wa mer eis dat doten nach eng Kéier no Filièren ukucken, da gesi mer, dass et an der, an der Motivatioun wéineg Ënnerscheeder gëtt tëscht de Filièren an dass awer kloer d'Perceptioun, ob dat doten elo Spaass gemaach huet oder net, dass et do ganz kloer Ënnerscheeder erëm ginn tëschent de Filièren, ëmmer mat der nämmlechter Rangreihe, dat heescht, de Classique huet et awer dann méi witzeg fonnt oder méi ubruecht fonnt wéi den Général an dann och u leschter Plaz den Général préparatoire. Dann och hei erëm déi Fro, Wat ass de Support während dem Homeschooling gewiescht? Op deem ieweschte Balken an der Schoul krut ech zousätzlech Hëllef, wann ech se gebraucht hunn. Deen Balken drënner krut ech déi zousätzlech Hëllef doheem, wann ech se gebraucht hunn. An do gesitt Der, déi Grafike gesi quasi d'nämmlecht aus. Och hei kann een erëm soen, dass awer méi Kanner do gesot hunn, jo, ech krut déi Hëllef. Wa mer eis dat dann erëm no Filièren ukucken, da gesi mer hei net deen Effekt, dee mer am Fondamental gesinn hätten. Der erënnert Iech, do hate mer gesinn, dass déi, ech muss soen, sozioekonomesch besser gestallten, dat ass, an där fanne mer vill méi op den héije Filièren, dass, dass déi natierlech soen, mir kréie méi, méi Hëllef vun doheem. Dat ass och hei de Fall. Mer fannen awer net elo deen ëmgedréiten Aspekt op den, op der Hëllef oder op der Perceptioun vun der Hëllef, déi se vun, vun der Schoul kruten. Mee hei ass et éischter e bëssen esou, ween, ween huet, dee, dee kritt nach dobäi. Dat heescht, de Classique ass, seet dass och, dass se minimal méi Hëllef och vun der Schoul kruten, wéi dann de Général an de Général préparatoire. Och hei fanne mer allerdéngs am Secondaire Indicateuren, dass och hei differenzéiert ginn ass an dass och hei d'Schoulen an d'Enseignanten sech bewosst sinn, ween déi Schüler sinn, déi à risque sinn. Fir d'éischt emol eng Kéier d'Gesamtbild erëm zu der Kommunikatioun. Hei gesi mer éischtens emol, dass d'Kommunikatioun méi diversifiéiert ass, wéi mer se am Fondamental haten. Mer gesinn och, dass dass erëm ganz vill an wierklech deeglech kommunizéiert ginn ass an dass eng Form ganz kloer dominéiert huet, nämlech déi dann vun de Kommunikatiounsplattformen, also vun Teams, wou et jo och dann e ganz grousse Rollout awer am System ginn ass. A wa mer dat doten elo erëm opdruselen no Filièren, vu lénks no riets de Classique, dann den der Mëtt de Général an da ganz riets de Général préparatoire, da stelle mer och hei erëm dat fest, wat mer virdru schonn am Fondamental gesinn hunn. Mer stellen nämlech fest, wa mer eis elo do déi ënnescht Kommunikatiounsweeër ukucken, dat heescht Telefon, SMS oder och einfach klassesch Post, dass do dee Balke wesentlech méi donkelblo ass, also progressiv méi donkelblo gëtt, wat mer an de Filièrë méi erofginn, wou an zum Beispill, a wann een sech elo de Préparatoire Telefon ukuckt, da kann ee quasi soen, dass d'Hallschent vun de Schülerinnen a Schüler uginn, dass se all Dag Telefonskontakt mat hirem Enseignant haten. Dat heescht, och do ass wierklech differenzéiert ginn an dass och do wierklech alles gemaach ginn, fir dass dann kee Kand verluer geet oder kee Jugendleche verluer geet an op der Streck bleift. Also insgesamt e ganz, ganz positiivt Bild, wat den Engagement vun eise Schoulen an eisen Enseignanten ugeet. Voilà, no dese Perceptiounen, no desen, ech nennen et vläicht soft facts, ma bon, mee och Perceptiounen hunn hir Validitéit, also voilà, komme mer dann, gi mer un d'Agemaachten, nämlech dann wierklech d'Testresultater. An hei kucke mer eis elo da fir de Cycle zwee eent, de Cycle dräi eent an de Cycle véier eent, also d'éischt, drëtt, fënneft Schouljoer un, wéi dass déi Tester ausgefall sinn. Mer kucken et un am Verglach an der Moyenne zu deene Jore virdrun. A wa mer elo natierlech do am Trend dann Ënnerscheeder gesinn, déi elo dësen, also leschten November anescht waren, da läit natierlech d'Hypothees no, dass déi Ënnerscheeder op déi exzeptionell Situatioun zréckzeféiere sinn. Wat genee teste mer op deene verschiddene Klassestufen do? Majo, am Cycle 2 I teste mer am Prinzip. Jo, dann d'Standards oder d'Sockelen vum Cycle eent of. Wat ass dat? Dat ass Lëtzebuergesch Héierverstoen, Lëtzebuergesch als Langue d'intégration an als Schoulsprooch am Cycle eent. Mer testen d'Précurseure vum Schrëftsproocherwerb a mer teste premathematesch Fäegkeeten am Cycle 3 eent, also am drëtte Schouljoer teste mer da retrospektiv, wat am Cycle zwee hätt misse geschitt sinn. Dat ass dann och, dat ass dann Däitsch Héierverstoen, Däitsch als Schoulsprooch an als Alphabetiséierungssprooch. Däitsch, pardon, Däitsch Liesverstoen a Mathematik. An dann ab dem fënnefte Schouljoer, also dem Cycle 4 eent, ass et ëmmer Däitsch Liesverstoen, Franséisch Liesverstoen a Mathé. Also och duerno da fir d'Cinquième, fir d'Septièmen a fir d'Cinquièmen. An voilà, hei ass dann dat Bild, wat jo, eigentlech schonn erausposaunt ginn ass virdrun. Ech mengen, eis Donnéeë si virun allem geprägt vu Stabilitéit. Déi Balken, déi Der an der ieweschter Rei gesitt, dat ass de Cycle zwee eent, an der Mëtt hu mer de Cycle dräi eent an ënnen hu mer de Cycle véier eent. Do gëtt et e bësse manner Balken, well mer do nach, dat ass méi spéit implementéiert ginn, dat heescht, do hu mer nach net esou vill Vergläichszäitpunkten. A voilà, op den éischte Bléck ass et wierklech stabil. Dat ass, mengen ech, den, den Haaptmessage iwwerhaapt vun haut. Wann een awer da méi genee kucke geet, gesäit ee leider och déi eng oder aner Perte. An déi gesäit ee virun allem dann am Cycle 3 eent, also am Ufank vum drëtte Schouljoer, wou mer, wéi gesot, dann retrospektiv kucken, ob dat aus dem Cycle 2 erreecht ginn ass, wat soll erreecht ginn. An do gesi mer op den éischte Bléck dann an deem hellbloen, dat ass dat däitscht Héierverstoen, dass effektiv do d'Donnéeën an de Keller gaange sinn. Also dat ass och, wat een och gesäit, ass, dass en Trend, dee sech ugekënnegt huet, mee do hunn d'Donnéeë wierklech e Sprong gemaach. An niewendrun, an deem bësse méi, an deem mëttelblo, dat ass d'däitsch Liesverstoen. Do gesäit een elo op den éischte Bléck keen Ënnerscheed, mee dat ass, well de Kompensatiounseffekt geet. Dat heescht, verschiddener hu sech effektiv wesentlech méi schlecht aus der Affär gezunn a fir anerer ass d'Saach besser gaangen. Déi hunn vun der Schoul doheem eigentlech profitéiert. Dat weisen ech Iech elo gläich dann e bëssen am Detail. Hei da fir d'éischt d'Bild fir d'Lëtzebuergesch Héierverstoen, pardon, d'Däitsch Héierverstoen, entschëllegt. A wat hei wierklech flagrant ass, hei hu mer do nach eng Kéier extra opgedeelt no sozioekonomesch bevirdeelegt a benodeelegt an eigentlech duerch d'Bunn huet all Schüler, ganz egal wien en ass a wou en hierkënnt, also ob en, wéi gesot, éischter aus engem privilegiéierten Haushalt kënnt oder manner privilegiéierten, ob e Lëtzebuergesch doheem schwätzt oder net, ob en e Migratiounshannergrond huet oder net, bei jidderengem ass dat däitscht Héierverstoen wierklech substantiell méi schlecht, wéi et an deene Kohorte virdru war. An dat läit, ass fir eis duerchaus iwwerraschend gewiescht, muss ech soen. Wann een da e bëssen driwwer nodenkt, leien d'Erklärungen och op der Hand. Ech mengen, de Confinement an d'Schoul doheem huet am Fréijoer ugefaangen. Do war, do war grouss Vakanz, ne, an voilà, am September ass d'Rentrée. An do sinn effektiv, de Gros vun de Kanner hu wahrscheinlech dann 6 Méint laang keen Däitsch méi geschwat. An natierlech war och dann den Oral, ech mengen, dat ass souwisou schonn net onbedéngt dee Volet vum Sproocheléieren, deen am stäerkste promouvéiert gëtt am Unterricht de façon générale, mee et war garantéiert och dee Volet, deen, deen e bëssen ënner d'Rieder kommen ass dann an der Schoul doheem, well einfach, voilà, ech mengen, et huet iergendwéi misse fonctionnéieren, dann ass en déi schrëftlech Saache sinn, sinn natierlech da méi einfach, einfach mol un, un de Mann ze bréngen. An dat doten ass een, ee Constat, deen, dee wierklech Suerge mécht an op dee mer ganz genee mussen oppassen, well natierlech alles anescht, wat duerno kënnt, dorobber opbaut. Ech mengen, dat doten, et muss een d'Sprooch kennen, fir dann och duerno an där Sprooch do liesen a schreiwen ze léieren, awer et ass jo och d'Schoulsprooch fir dann alles, wat am Fondamental geschitt. An dat do ass, voilà. A wat ech perséinlech elo nach ganz spannend do fannen, ass, dass eben och déi, déi Lëtzebuergesch doheem schwätzen, dass et och fir déi genee esou an erofgaangen ass, wat, mengen ech, och nach eng Kéier weist, dass, wéi soll ech soen, deen Transfert vun Lëtzebuergesch op Däitsch, deen iergendwéi awer implizit ugeholl gëtt, dass dat awer och net esou einfach ass an och net, vläicht net dee perfekte Wee ass fir d'Lëtzebuerger, wéi een dat ganz, ganz, also duerchaus logesch kéint kéint mengen. Also dat do ass ganz sécher och eng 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 Affaire à suivre. Dann kucke mer eis elo d'Bild u fir de fir d'Liesverstoen. An hei gesi mer elo net déi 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 Chute eben duerch d'Bunn, mee hei gesi mer och hei erëm opgedeelt no sozioekonomesch favoriséiert, dat sinn dann déi hellblo Balken, an sozioekonomesch benodeelegt, dat sinn déi donkelblo Balken. A wa mer eis elo do dee leschte Mieszäitpunkt ganz riets ukucken, da stelle mer fest, dass jo, déi sozioekonomesch Benodeelegt, dass déi effektiv och do eng ganz Rei Punkte verluer hunn, während déi aner se awer dobäi gewonnen hunn. Dat heescht, hei ass eigentlech dann déi spréchwörtlech Schéier, vun där mer oft schwätzen an der Bildungsinegalitéit, déi ass eigentlech am däitsche Liesverstoen. duerch dës Pandemie elo méi grouss opgaangen. An da wësst Der et jo och, ne, déi eng ginn erop, déi aner ginn erof. Dowéinst hu mer och virdrun dann, an wann ee sech d'Gesamtbild ukuckt an d'Gesamtmoyenne, do gesäit een da keen Ënnerscheed, well sech dat dann ausgläicht. Esou vill zum Fondamental. Da géinge mer eis d'Kompetenzen nach ukucken an de Kompetenztrend fir de, fir de Secondaire. Hei ass et, wéi gesot, Mathemat, also Mathé, Däitsch Liesverstoen a Franséisch Liesverstoen. Hei géing ech mech elo op d'Resultater vun de vun de Cinquièmen beschränken. Mer hunn och déi vun de Septièmen, mee wéi gesot, do hu mer och nach keng Vollerhiewung. An a grad fir Trendanalysen, wa den Echantillon net komplett deen nämmlechten ass a vergläichbar ass, dann, voilà, soll een sech dat besser mat ganz vill Virsiicht ukucken. Wéi virdru scho gesot, sinn déi Donnéeën virun allem geprägt duerch eben déi verschidde Filièren. Dowéinst ergëtt et och kee Sënn, sech deen Trend hei elo fir de Gesamtsystem unzekucken. Mee och hei fält eng Saach direkt op, an dat ass och virdru schonn erëm gesot ginn, Stabilitéit. Also dat fluktuéiert ëmmer e bëssen, mee mer gesinn néierens elo déi massiv Chute. Wa mer méi genee ukucken, also uewen am hellbloen hu mer de Lycée classique, an der Mëtt hu mer de Général an ënnen hu mer dann de Général préparatoire. Jo, et gëtt natierlech grouss Ënnerscheed tëscht den Filièren, dat wësse mer alles. Dofir sinn och déi eng Balke méi héich wéi déi aner. Mee wat mer awer feststellen ass, datt mer, wa mer a Richtung Général ginn an a Richtung Général préparatoire, da fanne mer duerchaus awer déi eng oder aner Chute, notamment am Däitschen. A wann ee sech dat dann e bësse méi genee ukuckt an dat doten nach eng Kéier opsplitt no sozioekonomesch gutt gestallt a sozioekonomesch net esou gutt gestallt doheem, da stelle mer eigentlech fest, dass duerch d'Band, och souguer op deenen héije Klassen, dass och do eigentlech quasi jiddereen, dee sozioekonomesch aus deem ënneschte Quartil, also aus den ënneschte 25 Prozent geet, hei awer agebüsst huet an der Moyenne an sengen senge Kompetenzen. Et gëtt och, dozou hunn ech elo kee Bild dobäi, et gëtt och hei am am Secondaire gewësse Gewënner, wann een esou wëll. Mir hunn zum Beispill festgestallt, dass d'Meedercher vun deene méi héije Klassestufen, also d'Meedercher aus dem aus dem Classique, dass déi virun allem an de Sproochfächer sech insgesamt besser aus der Affär gezunn hunn, wéi déi Kohorte virdrun. Dat heescht, genee esou wéi am Fondamental och sozioekonomesch besser Gestallter sech och grad an de Sproochfächer besser aus der Affär gezu sinn, esou hu mer och esou e Bild, zwar ganz selektiv, mä mer fannen dat och am Secondaire erëm. Voilà, dat doten ass d'Bild oder een ganz, ganz klengen, awer ech mengen deen, dee wichtegsten Deel. Also den Datebierg ass, ass enorm. Mer wëllen Iech deen och net, net virenthalen, dozou gläich nach e bësse méi. Mee voilà, wat sinn elo déi grouss, déi grouss Konklusiounen, déi een aus deenen Donnéeën hei kann an, an a muss Zéien. Fir d'éischt emol, mengen ech, stelle mer fest, dass mer Donnéeën hunn, déi aus ganz ënnerschiddleche Perspektiven erhuewe gi sinn. Mer hunn eng Kéier d'Elteren, déi eppes soen, mer hunn d'Schüler, déi eppes soen, an och mat ënnerschiddleche Methodologien. Mer hunn eng Kéier wierklech Questionnairen, wou et ëm Perceptioune geet, wou et ëm Aschätzunge geet, a mer hunn awer och dann einfach knallhaart standardiséiert Tester. A souwuel déi Questionnairen, wéi och déi Tester an och déi ënnerschiddlech Perspektiven, déi erginn eigentlech ee ganzt kohärent Bild. An dat schwätzt, meng ech, nach eng Kéier einfach fir d'Validitéit vun deenen Donnéeën an och fir d'Wichtegkeet vun deene Constaten. Voilà, wat ass déi Haaptschlussfolgerung? An déi ass virdru, wéi gesot, schonn e puermol gesot ginn, Mir fannen net deen een negativen Trend an eisen Donnéeën, deen ee sech duerchaus hätt kënnen erwaarden. Jo, et gëtt verschidde Perten, virun allem dann eeben am 3 eent, an dem am Däitsch Héierverstoen, mee effektiv et gëtt och verschidde Gaen, wéi zum Beispill dann eis eis Meedercher aus den héije Klassen am Secondaire, déi effektiv dann do besser do stinn an de Sproochen, wéi dat soss de Fall war. Dann ass déi zweet ganz wichteg Konklusioun ze soen, dass souwuel d'Eltere wéi och d'Schüler uginn, dass se summa summarum ganz gutt mat der Situatioun eens gi sinn. An natierlech, et war eng komplett Ëmstellung an och ganz oft nach ze kombinéiere mat och nach Homeoffice an an voilà. Mee et schéngt, se si sech alleguerten eens, et schéngt iergendwéi funktionéiert ze hunn, éischter besser wéi schlechter. Gläichzäiteg si sech awer och alleguerten eens, wierklech Spaass huet déi Saach awer net gemaach. Dann kënnt deen drëtte wichtege Punkt. Ech menge mer wëssen et vun der, vum Covid-Virus insgesamt, dass en deen tendenziell éischter Schwaachpunkter, Vulnerabilitéiten ugräift oder déi, déi do méi à risque sinn. A genee esou ass et dann tatsächlech och am Schoulsystem. Et deet do wéi, wou et eigentlech ëmmer wéi deet. Dat heescht, d'Kanner déi soumat mat bessere Viraussetzungen an dës Kris eragaange sinn, dat heescht e méi héije sozioekonomesche Status, eng vun de Systemsproochen, déi doheem geschwat gëtt oder am Secondaire och op enger vun den héije Filièren. Déi sinn einfach besser duerch déi Kris kommen. Ëmgedréit heescht dat natierlech och, dass déi Kanner, déi déi Krittären net erfëllen, dass et fir déi méi haart war an dass doduerch effektiv d'Schéier wahrscheinlech e Krack méi opgaangen ass. Voilà, an dann dee leschte Constat, an dee meng ech och wierklech net ze vernoléissegen ass, deen, dass e Mordsopwand fir, voilà, fir dat hei, fir dass alles operationell ass. An do gesi mer einfach, dass dass Enormes geleescht ginn ass, a virun allem eben och vun de Schoulen an a vun den Enseignanten, an dass dat och zur Kenntnis geholl gëtt. Mer gesinn et wierklech an den Donnéeën, d'Schüler soen et, d'Eltere soen et, do ass wierklech ganz differenzéiert virgaang ginn an Deen drëtte Punkt vu virdrun, also dass et eben Kanner gëtt, déi méi vulnerabel waren elo an där Kris hei, dat, dësse sinn, deem si sech natierlech d'Enseignanten och bewosst an déi schéngen effektiv dann extra gutt op déi opgepasst ze hunn. Dat gesi mer ënner anerem dann, wéi gesot, an de Kommunikatiounsweeër. Voilà. Engersäits erlaben d'Donnéeën natierlech elo relativ straightforward Konklusiounen ze zéien, gläichzäiteg erlaben se och awer dann duerchaus, jo, Recommandatiounen erauszeginn, déi op der Hand leien. An déi éischten ass, ass mengen ech kruzial, dass mer wierklech eng Promotioun vun dem Oral am Däitschen am Fondamental, wat méi fréi, wat besser maache mussen, einfach fir dass mer net do elo nach eng weider Flank opmaachen. Mer wëssen, mer hu schonn op verschiddenen aneren Aspekter wierklech eis Soucien a virun allem eben well, wéi gesot, d'Verständnis vun där Sprooch do, dat doten ass eis Alphabetiséierungssprooch, dat doten ass och eis Schoulsprooch fir all déi aner Fächer am Fondamental. An ech mengen, do misst ee wierklech tatsächlech elo direkt géigesteieren. Dat Zweeten ass eppes, wat een, jo eigentlech ëmmer ka soen, mee mer wëssen, mer hunn verschidde Gruppen an eisem System, déi einfach méi vulnerabel sinn. Mer wëssen, dass eise System net ëmmer esou gutt mat der, mat der Diversitéit eens geet, wéi, eens gëtt, wéi ee sech dat vläicht kéint wënschen. An ech menge mer mussen an där hei Situatioun ëmsou méi op Schülerinnen a Schüler oppassen, déi aus sozioekonomesch méi schwaachen Elterenhaiser kommen, déi doheem vläicht keng vun de Schoulsproochen doheem schwätzen oder och am Secondaire, déi op deene méi méi niddrege Filièrë sëtzen, wou et effektiv, meng ech, grouss Problemer gi si mat der Selbstorganisatioun, déi an där hei Kris jo awer elo méi méi wéi jee gefrot war an der an der Schoul doheem. Voilà. Ganz oft sinn natierlech och déi Facteuren, déi ech elo genannt hunn, korreléiert, ne. Also dat sinn da ganz oft déi nämmlecht Kanner. An, jo, do musse mer, meng ech, wierklech oppassen, esou wéi et och elo geschitt ass d'ailleurs, dass déi Situatioun weider esou verleeft, wéi se haut oder wéi se bis November verlaf ass. Ech sinn och da gläich fäerdeg. Nach e klengen Ausbléck, Dat, wat mer elo am Hierscht 20 erhuewen hunn, ass natierlech just, jo, deen éischten Abléck an d'Situatioun, deen effektiv net katastrophal ass, au contraire. An Do ass et awer esou, Där wësst et alleguerten, ech weess et och, d'Kris ass net fäerdeg. Mer hate säit November och schonn erëm eng Rei Perioden och vu Schoul doheem an voilà. An dann gëtt et och Ermüdungserscheinungen, vläicht zitt een déi éischt puer Méint duerch an iergendwann eng Kéier geet et einfach net méi. An dowéinst wäerten eigentlech déi Resultater, déi mer elo an dësem Hierscht erhiewe wäerten, also am Hierscht 21, ëmsou ëmsou méi wichteg sinn, wéi déi, déi mer haten. A ganz spannend gëtt et dann an zwee Joer, well de Monitoring ass längsschnëttlech ugeluecht. Dat heescht, mir wëssen eigentlech, déi Kanner, déi mer elo am November haten, déi fanne mer dann an zwee Joer, also am November 22, eng ee Cycle méi héich, also eng EPSTAN-Statioun méi héich erëm. An do ass natierlech dann déi ganz pertinent Fro, Gesi mer do och dann nach Séquellen oder konnt dat bis dohin opgeschafft ginn? An ech mengen, hei hu mer einfach déi immens Chance, dass mer dee System hunn, deen eis à la fois déi Trendanalysen erlaabt, à la fois déi längschnëttlech Analysen erlaabt an à la fois dat Ganzt iwwer esou vill verschidde Klassen an Altersstufen. A menges Wëssens gëtt et dobaussen tatsächlech keen, keen, keen anert Land, wat haut esou genee ka soen, wou huet dat doten dann elo am System wéigedo an a wou si mer mat engem bloen Aen dovukommen. Déi Gesamtgeschicht vun deem, wat ech elo haut hei relativ kuerz a knackeg probéiert hu virzedroen, fannt Der am nationale Bildungsbericht, deen Enn des Joers erauskënnt. Do gi mer vill méi an d'Déift. Do gesitt Der och dann déi ganz Grafike wierklech exhaustiv mat allen Zuelen an voilà, do wäert Iech näischt virenthale ginn. Do wäerte mer och dee ganzen normale Schülerquestionnaire auswäerten, wou och Saachen zur Motivatioun, zum Schoulklima an esou Aspekter mat wäerten dra sinn. A bis dohi kann awer eigentlech jidderee sech och déi Saache selwer schonn ukucken, net déi Questionnairesdonnéeën, mee déi ganz Kompetenzdonnéeën. Et gëtt nämlech de sougenannten EPSTAN Dashboard, dat ass en Tableau de bord, dee fannt Der op dashboard.epstan.lu. An do sinn eigentlech déi ganz Monitoring-Donnéeën, also d'Kompetenzdonnéeën fir déi 5 Klassestufen, déi ech elo genannt hunn, sinn dran säit dem éischte Moosspunkt. An do kann een dann am Browser ganz bequem Analyse maachen an och seng eege Rapporten erausschreiwen. Dat Ganzt ass méisproocheg. A wou een och all déi Saachen, déi ech elo just ugedeit hunn, zum Beispill Ënnerscheeder tëschent Geschlechter oder Ënnerscheeder tëschent Sproochgruppen, all déi Saache kann ee sech do wierklech, ka jiddereen do ganz fir sech sech ukucken. A voilà, passt do just wann ech géif op op e puer Saachen, wéi virdru scho gesot, net, also mir hunn ëmmer Fluktuatiounen an den Donnéeën, eng Fluktuatioun ass nach ass nach nach keen Trend, dat heescht wann do ee Pinkchen erofkritt, dann ass dat Keng keng grouss Story. Och vläicht oppassen, erëm nach eng Kéier op d'Satiam, déi Donnéeë sinn nach net voll representativ an nach net wierklech an der Zäit vergläichbar. An deen drëtte Punkt ass, wann een elo do mat méi Split-Variabele schafft, dat heescht, wann ee sech elo zum Beispill dofir interesséiert, jonge Meedercher an dann nach Filièren am Secondaire an dann nach vläicht Sproochgruppen, da ginn iergendwann eng Kéier verschidde Gruppen esou butzeg, dass se zwar nach eppes, well mer einfach e klengt Land si mat relativ wéineg Schüler, wou et nach eppes iwwert déi 3 Schüler dann ausseet, awer wou et tatsächlech awer näischt méi ausseet iwwert de Schoulsystem. Dat heescht, och do däerf een dann net net iwwerinterpretéieren. Voilà, dat war et vu vu menger Säit. Ech géing da just nach d'Geleeënheet notzen, fir villmools Merci ze soen. Ech mengen, déi déi EPSAN-Operatioun ass all Joer e Risenopwand. Fir eis natierlech, mee awer och fir d'Schoul. Mir wëssen, dat ass duerchaus invasiv. An et war natierlech elo d'lescht Joer een Opwand hors norme, well einfach all Prozesser anescht waren. An dowéinst wierklech mäi ganz, ganz grousse Merci un alleguerten d'Schoulen, all d'Enseignanten, all d'Directions régionallen, selbstverständlech d'Schüler an d'Elteren, also jiddereen, an natierlech och d'Kollegen vum Ministère, also jiddereen, deen dat dote facilitéiert huet, dass déi Donnéeën hei zustane komme sinn. An zu gudder Lescht natierlech och nach e Merci u meng Ekipp, déi all Kéiers fir déi Épreuve standardisée do, jo, dach awer Onméigleches bal leeschten. An et war d'lescht Joer wierklech alles anescht ewéi einfach. Voilà, villmools Merci an och villmools Merci fir d'Méiglechkeet, dat hei virzestellen a fir d'Nolauschteren. Jo, merci Antoine Fischbach fir déi Explikatiounen do. Ech denken, et war fir keen einfach d'lescht Joer an ëmsou méi iwwerraschend zum Deel déi Resultater, déi d'Resilienz vun eisem Schoulsystem beleeën. A villes vun deem, wat hei an deem Rapport virgestallt ginn ass, ass sécherlech e grousst Kompliment un d'Enseignanten, un d'Educateuren, awer och un d'Elteren an un d'Schüler selwer, déi sech ganz staark perséinlech engagéiert hunn, ëmgestallt hunn a wierklech an der Noutsituatioun probéiert hunn, dat Bescht ze maachen, fir dach awer de Schoulbetrib, de Léierprozess kënnen iergendwéi oprecht ze halen a kontinuéierlech weider ze fueren. Wat flott ass, dat ass, datt och déi Aspekter vun der Kollaboratioun hei staark ervirgestrach gi sinn, datt zesummegeschafft ginn ass, datt net jidderee fir sech gekuckt huet, mee datt kommunikéiert ginn ass an datt jidderee sech op sengem Niveau dann och engagéiert huet an awer sécherlech och, datt mer vläicht e gewëssenen Avantage hate beim Départ vun der Kris, nämlech datt mer technesch gesinn dach awer relativ gutt opgestallt waren, wat déi digital Equipementer ubelaangt hunn. Alles dat huet derzou gefouert, datt mer déi Kris dach awer, mannst wat d'Momentopnam am November ubelaangt, dach relativ gutt gemeeschtert hunn an datt et net onbedéngt laangfristeg zu engem Nodeel muss muss kommen, eeben wéi mer hei gesinn hunn, datt déi allermeeschten Evaluatioune vun de Kompetenze vun de Schüler, déi matgemaach hunn, dach en ligne ware mat deem, wat mer an deene Jore virdru festgestallt hunn. Dat Ganzt war awer sécherlech e kollektiven Effort an duerfir Och haut e kollektive Mérite vun der digitaler Infrastruktur, den digitale Contenuen, der pädagogescher Ënnerstëtzung fir Elteren an Enseignanten iwwer d'Schouldoheem.lu zum Beispill, déi digital Kommunikatiounsplattformen an dem Engagement vun den Elteren, den Enseignanten an de Schüler. Alles dat huet derzou gefouert, datt den Homeschooling erträglech ginn ass an nach awer iergendwéi produktiv war an datt mer awer konnten engem vun eisen Uspréch, nämlech maximal Bildungschancen ze garantéieren, och do gerecht ginn. Dat heescht awer net, datt mer elo d'Hänn an eise Schouss kënne leeën. Wat mer hei och erausliesen, dat sinn awer eng ganz Rei vun Opträg, déi mer eis wëllen unhuelen. Een dovunner sécherlech, weider kucken alles ze maachen, fir datt de Präsenzunterrecht d'Reegel ass, fir d'Schoule sou laang wéi méiglech opzehalen, well mer dach awer fest dorunner gleewen, datt an der Schoul den direkte Kontakt tëscht Schüler an Enseignant dach awer am performantsten ass. A mir gesinn eng Rei vu punktuellen Erausfuerderungen, wéi zum Beispill ronderëm dat däitsche Hörverstehen ganz kloer, a wat och jo verständlech ass, an den Tun Fischbach huet et gesot, wann ee 6 Méint keen Däitsch héieren huet an der direkter Kommunikatioun mat engem anere Mënsch, da ginn déi Kompetenzen éischter zeréck oder se bleiwe stoen. An duerfir musse mer, mengen ech, dee Sujet an de Schoulen zur grousser Prioritéit och erklären, bis op d'mannst d'Summervakanz an wann och noutwendeg doriwwer eraus. Ech hunn haut nach eng Invitatioun erausgeschéckt u sämtlech Enseignanten aus dem Fondamental, fir den Akzent dorobber ze leeën, fir wierklech ze kucken, fir wat fir eng Schüler dat doten de Fall ass. Ech wëll eng Kéier drun erënnern, hei gesi mer ëmmer Moyennen. Dat ka fir deen ee Schüler absolut zoutreffen, dat ka fir en aneren awer e ganz anert Bild ofginn. An d'Enseignanten, mengen ech, gesinn dat direkt an hirer Klass, fir wien et zoutrëfft a fir wien et manner zoutrëfft. A mir wäerten se och dobäi ënnerstëtzen. De Script huet eng ganz Panoplie vu pedagogeschen an didakteschem Material, wat d'Fërderung vum Hörverstehen ubelaangt, Zesumme gestallt an wäert dat och kommunikéieren un sämtlech un sämtlech Enseignanten, an dat net nëmmen am Däitschen, mee och am Franséischen, well sécherlech och punktuell do dee selwechte Phänomen ze constatéieren ass. Ech wëll enke drun erënneren, datt mer an deene leschte Méint der awer 428 zousätzlech Persounen engagéiert hunn fir d'Grondschoulen, notamment och fir d'Enseignanten ze ënnerstëtzen, an och do kënne méi differenzéiert virzegoen, also datt mer och Lacunnen, déi opgetruede sinn, datt mer do ganz geziilt och kënnen dorobber schaffen. 428 zousätzlech Persounen, dat maache bal 10 Prozent vum ganze Staff vum der Grondschoul aus. An ech denken, datt dat och e ganz groussen Effort ass. An déi Leit sinn an de Schoulen a kommen do zum Asaz an droen haut schonn derzou bäi, datt do, wou et Lacunne ginn huet, datt en déi méi geziilt kënnen opgeschafft ginn. Dann hate mer no där Summer School, déi mer leschte Summer organiséiert hunn, eigentlech och direkt festgehalen, och fir de Summer 2021 eng Summer School ze organiséieren, déi zwou lescht Woche vun der Summervakanz virun der Rentrée, wou mer dann en présentiel och dëst Joer erëm eng Kéier Cours de remise à niveau wëllen ubidden, wou och do ka gekuckt ginn, e Schüler, deen awer nach e Retard huet, virun allem am Däitschen, an der Mathematik, am Franséischen, datt mer do kënnen intervenéieren an eis Zäit huelen, geziilt dorobber ze schaffen. An och do ass et awer esou wéi d'lescht Joer, datt mer och erëm eng Kéier wäerten iwwert en Online-Wee Formulen ubidden, wou de Schüler dat och autonom doheem ka maachen, wann e vläicht nach an der Vakanz ass, wann d'Elteren dat vläicht éischter oder eegestänneg wëlle maachen. Dat sinn op jidde Fall haut schonn Décisiounen, déi mer geholl hunn, fir ganz geziilt op déi Punkten, wou hei d'Épreuves standardisées eis awer nach eng Kéier drop higewisen a confirméiert hunn, datt do Handlungsbedarf ass, fir do schnell ze reagéieren, well mer wëssen, datt dat heite jo eréischt en éischten Tëschebilan war. Déi Momentopnam vum November 2020 ass net de Schlusspunkt vun der Pandemie. Mir sinn nach matten An der Pandemie, mir hunn haut Klassen, déi, wéi mer soen, en alternance sinn, also eng Woch iwwer déi aner just an d'Schoul kommen an dann och ofwiesselnd eng Woch Homeschooling hunn. Mir hunn haut nach ëmmer Quarantänen, wou d'Schüler dann och erëm ebe vun engem Dag op deen anere fir eng gewëssen Zäit doheem musse musse sinn an vun engem Homeschooling profitéieren. An och dat hannerléisst sécherlech seng Spueren. An duerfir si mer ganz gespaant op d'Épreuve standardisée vum November 2021, fir och do nach eng Kéier de cumuléierten Effet ze gesinn. An dat ass jo dat, wat mer, wat eis besonnesch Suerge mécht, datt d'Durée och vun der ganzer Pandemie herno e cumuléierten Effet hannerléisst. An duerfir kënne mer och net waarden, bis d'Pandemie eriwwer ass, éier mer agéieren. An duerfir ass et ebe wichteg, haut derfir ze suergen, datt mer d'Schoule sou laang wéi méiglech ophalen, haut derfir ze suergen, do wou et eventuell zu Retarde komm ass, och ganz schnell kënnen ze reagéieren, éier datt déi Retarden nach méi grouss gi sinn. Jo, mir wëlle weiderhin all Méiglechkeeten notzen, fir op där enger Säit eben de Virus ze kontrolléieren an op där anerer Säit, sief et d'Schoulen opzehalen oder d'Schüler ganz geziilt do ze ënnerstëtzen, wou et noutwendeg ass. Dir Dammen an Dir Häre vun der Press, Dir sidd an de Genoss komm vun enger ganz flotter, awer och kondenséierter Duerstellung vun den Épreuves standardisées duerch den Antoine Fischbach. Dir hutt awer bestëmmt nach déi eng oder déi aner Fro do derzou an duerfir sollt Der virun allem vun der Präsenz vum Antoine Fischbach profitéieren. Mech gesitt Der jo méi dacks an dëse Wochen. Mee ech verschléisse mech natierlech net där enger oder anerer Fro. Wat fir eng Froe gëtt et dann? Lynn Cruchten vun rtl Tëlee. Ech hätt am Fong just eng Fro. Gouf och, pardon, gouf och erfaasst, wéi eng Schoulen, Lycéeë respektiv wéi eng Regiounen méi oder manner vu Problemer betraff sinn oder just allgemeng? Jo, ech mengen, déi do Fro geet, geet u mech. Doduerch, dass, dass all Schoul an, jo, also all Kand matmécht an all Klass matmécht, mécht natierlech och all Schoul mat. Dat heescht, déi Donnéeën, do gëtt et theoretesch, elo ass et awer esou, dass eigentlech an där Aart a Weis, wéi de, de Monitoring zréck, also d'Épreuves standardisées, wéi déi zréckgemellt ginn, dass eigentlech ëmmer just deen Niveau, deen et wierklech concernéiert, seng Informatioune kritt. Dat heescht, dat hei ass elo souzesoen d'Gesamtbild fir d'Land, dat ass dat, wat, wat Dir elo gesinn hutt, dat ass dat, wat och un de Ministère geet. Mee et ass awer esou, datt, är dat heiten erausgaangen ass, huet, hu mer, wéini war et, Ufank, Ufank Februar, mengen ech, also nach virun der, virun der Fuesvakanz, huet all Schoul, all Klass an och all Direction régionale, och all Direction am Secondaire huet eigentlech säin ganz eegene Bericht zu den Épreuves standardisées krut. Dat heescht, déi, déi Leit, déi souzesoen, déi, déi um Terrain sëtzen an déi musse mat deenen Donnéeë schaffen, do krut eigentlech jiddereen säin, säin Dokument tailor-made. Do schwätze mer da vu, vu 70.000 Dokumenter ongeféier, déi, déi all, jo, Enn Januar, Ufank Februar bei eis erausginn. Dat ass, dat ass duerchaus séier. Ech mengen, déi Tester ginn am November erhuewen, dann Paper Handling am, am Dezember, Chrëschtdag an voilà. Mee Am Prinzip huet eigentlech elo schonn all Schoul, all Regioun huet eigentlech schonn dat dote Bild fir sech selwer, och da mat Vergläichswäerter vum ganze Land, awer och da Vergläichswäerter natierlech mat deene Standarden, mat de Soclen, déi do gemooss gi sinn. Wouvu mär effektiv näischt halen, ass vu Rankings. Dat, ech mengen, déi Meenung hunn ech och scho bei de PISA-Etüden, déi mir och schonn hei virgestallt hunn, oft ausgedréckt. Dat, dat mécht eigentlech um Enn vum Dag näischt besser. An ech menge grad, ech mengen, dass den Här Minister hat d'Wuert vun der Kooperatioun virdrun genannt, fir duerch eng Situatioun wéi déi heiten ze kommen, dat geet, meng ech, wierklech just, just kooperativ, wa mer all zesummeschaffen. An dat geet net, wa mer elo iergendwéi do Leit géinteneen ausspillen an ufänken, jo, do elo iergendwéi Regiounen-Rankings ze man oder wat weess ech wat. Also ech mengen, dat ass eppes, dat, dat maache mer net an dat wäerte mer och ni maachen. An voilà, mee déi Leit, déi an deene Regioune schaffen an an déi an deene Schoule schaffen, déi wësse wéi d'Bild fir si ausgesäit an déi kënnen eben och dann ënner anerem och iwwer den Dashboard gesinn, wéi et iwwerall soss ausgesäit. An da ginn ech dovun aus, dass se do dann déi richteg Konklusiounen kënnen zéien als, als professionell Acteuren. An dat ass net nëmmen dem Antoine Fischbach seng Meenung, dat ass och meng Meenung. Gëtt et aner Froen? David Marques fir de Quotidien. Ech si lo net ganz vertraut mat der Missioun vum LUCET, mee a wéi wäit ass ugeduecht oder firwat ginn ass d'Perceptioun vun den Enseignanten, déi elo net erfaasst gëtt an dësem Kader? Kënnt Der dat vläicht eng Kéier explizéieren? Dat doten ass eng spannend Fro. Villmools Merci. Dat huet näischt direkt, meng ech, mat där hei Geschicht ze dinn, also indirekt jo. Mee de Schoulmonitoring, wéi en ugefaangen huet, also dass vum Här Palasch huet huet erkläert, dass de LUCET 2014 gegrënnt ginn ass, dat geet awer zréck op de Projet, deen 2007 ugefaangen huet. Dat war vun Ufank un eng, ech nennen emol eng Joint Venture tëscht der Uni Lëtzebuerg an dem Ministère, méi genee dem dem Script, an dat ass dunn iergendwann eng Kéier strukturaliséiert ginn 2014 ënner Form vum LUCET ebe wou et du wierklech eng strukturell Missioun vun der Uni ginn ass, eben deen Monitoring ze maachen. Engersäits kann een elo soen, et muss een iergendwou ufänken, ne, komm fänke mer bei de Schüler un. Mee natierlech hutt Der ganz Recht, den Unterricht gëtt net vun de Schüler gemaach, den Unterricht gëtt vun den Enseignante gemaach an d'Schoulorganisatioun gëtt dann och vun de Schoule gemaach, vun den Direktiounen an voilà. Dat sinn effektiv Niveauen, déi haut gewësse Blind Spots an deem Ganzen dra sinn. Ech wëll och net verstoppen, datt dat duerchaus domat ze dinn huet, datt et do och relativ staark Gewerkschafte gëtt, wou et duerchaus Retizenze gëtt, wann een Enseignanten Froe stellt. Mee et ass ganz kloer haut, wa mer de Wäert vun den Epstein-Donnéeën exponentiell wëllen erhéijen, da brauche mer mëttelfristeg Questionnairen fir, fir, also Klassequestionnairen an a Schoulquestionnairen. An Dir hutt och elo ganz kloer héieren, ech hunn net gesot, mer brauchen Enseignantsquestionnairen an Direkteschquestionnairen, well ech mengen, et ass ëmmer wichteg hei, dass mer net de Mann spillen, mee de Ball spillen. Mee natierlech, wa mer déi Donnéeë besser wëlle verstoen, da brauche mer dat. Do gëtt et och Projeten, déi dat, déi do esou Proof of Concept amgaang sinn ze erschaffen. Mee ech mengen, et war einfach wichteg, emol mat deem Monitoring unzefänken an ze weisen, dat do deet net wéi. Dowéinst gëtt et eben och déi Rankingen net. Jidderee kritt dat Stéck Informatioun, mat deem e wierklech selwer kann ka schaffen, wann e wëll domadder schaffen. Natierlech ass et awer och esou, wann ech elo mäi Klassebericht nieft de Klassebericht vum Kolleeg an der Klass niewendru leeën, da léiere mer allen zwee méi, dann hu mer eng weider, e weidere Vergläichspunkt. Wa mer alleguer ganz couragéiert sinn, da leeë mer nieft de Schoulbericht, deen de Schoulpresident huet, an dann hu mer nach e weidere Vergläichspunkt. An dat heescht, wat ee méi Donnéeën zesummeleet, awer an engem geschützte Raum, dass dat doten net en Outil ass, deen iergendwéi de Knëppel ass, mat deem herno op d'Enseignante geklappt gëtt. Dat ass dat, wat, wat eben an den éischte Joren enorm gefaart ginn ass. An dat ass och dat, dat, dat Leschte, wat ech wëll. Ech mengen, dat mécht, dat mécht näischt besser, dat, dat Repressiivt. Well mer, mer wëlle wierklech, dass et een, ee konstruktiven Outil ass, wou mer den, de Schoulen hëllefen, reflektiv mat hirer Praxis ëmzegoen. An dat geet zum Deel eben och just, wann een Informatiounen an de System liwwert, déi een esou net ka kréien an déi awer dës Etüde liwweren. Och déi Resultater hei aus den Épreuves standardisées, déi op de Schoulniveau ginn, och wou mer och zu all Kand och eppes kënne soen, do, déi sinn och kenges, kengesweegs méi, méi richteg wéi dat, wat den Enseignant seet. Dat wëll ech och ganz, ganz kloer gesot hunn. Et sinn, et si Momentopnamen an ech mengen d'Enseignantsurteel an och dann eben eis Resultater hei, déi si meng ech ganz kloer komplementär. Déi zwee Erhiewungen hunn ënnerschiddlech Stäerkten a Schwächten an dat engt ass net besser wéi dat anert, mee zesumme gi se effektiv ee méi valid Gesamtbild. An natierlech, jo, dat, dat Gesamtbild kéint substantiell méi interessant nach sinn, och fir d'Bildungspolitik, wann ee sech géing ukucken, wat gëtt dann do a wat fir enge Schoule wéi gemaach. Do kommen awer nach ganz aner Problemer mat dobäi, wéi zum Beispill am Secondaire ass et mengen ech relativ einfach, do gëtt et ganz kloer Direktiounen, déi sur place sinn. Am Fondamental ass d'Saach e bësse méi schwiereg. Do hu mer natierlech dann déi Direction régionale, déi awer net sur place sinn, a mer hunn d'Schoulpresidenten, déi sur place sinn, déi awer net, jo, jee nodeem wat fir eng Schoul et ass, eng besser Sekretärin sinn oder vläicht de facto awer dann wéi iergendwéi e Leader sur place wougeholl geholl ginn. Dat spillt natierlech och do alles mat eran. Dat heescht, och déi Fro vum Empfänger ass ass net net trivial. Mee voilà, d'Iddi war ëmmer, dat Ganzt bottom-up ze maachen, den Terrain matzehuelen, ze weisen, et deet net wéi. Mee ech mengen, um Enn vum Dag geet eis alles ëm dat nämmlecht, eisen eise Kanner eng eng Qualitéitseducatioun unzebidden. An da muss ee sech och heiansdo e bëssen an d'Kaarte kucke loossen. Erlaabt mir fir unzeschléissen da vläicht eng Fro un de Minister Meisch. Et héiert een ëmmer nees vum Terrain, awer notamment vun Enseignantssäit, elo rezent huet den SEW-OGBL nees eng Campagne relancéiert, wou dann den nees e gewëssene Ras-le-bol, Middegkeet, dass ëmmer méi Kritik ukënnt bei den Enseignanten, dass d'Middegkeet do méi grouss gëtt. Engersäits sot Der elo op Basis vun dëse Resultater, dass d'Enseignanten hir Roll méi wéi erfëllt hunn, fir dat ze erkennen. Anerersäits ass eben e gewëssen Degré un, un, wéi soll ee soen, un Onzefriddenheet eben um Terrain do. Voilà, wéi, wéi gitt Der do drop an a wat sinn do déi Echoen an gitt Der do vläicht, oder wat, wéi ass Är Analys dovunner? Also ech denken, datt mer mat der Pandemie es alleguerte genuch hunn an alleguerte midd sinn an alleguerten op en Enn vun der Pandemie waarden an op weider Entwécklunge Richtung Normalitéit, esouwuel an eisem beruffleche Liewen, eisem private Liewen, am gesellschaftleche Liewen, am soziale Liewen, am kulturelle Liewen, am sportleche Liewen, deem wat ech a menger Fräizäit man. Also alles dat geet eis dach awer ganz schwéier op d'Gemitt an ech verstinn jiddereen, ech verstinn och d'Enseignanten, déi soen, mir wëllen eis nach méi ëm d'Kanner këmmeren, ëm d'Schüler këmmeren an ëm dat, wat se brauchen an erëm zeréckkommen an d'Welt virun der Pandemie, amplaz datt mer elo zum Beispill musse Schnelltester hei surveilléieren, amplaz datt mer mussen Tracing maachen, fir ze kucken, datt mer de Virus, wann en an der Schoul ass, esou schnell wéi méiglech erëm erauskréien. Do kann ech jiddereen, all Reaktioun do absolut novollzéien. Et gesäit een awer och hei, datt déi absolut Majoritéit, an ech géif, an ech gesinn hei net d'Majoritéit bei 51 Prozent, mä dee de ganz groussen Deel vun den Enseignanten sech enorm engagéiert huet, och wa se midd waren an och wann dat heite elo scho laang gedauert huet an och no elo no méi wéi engem Joer Pandemie sécherlech och nach déi selwecht Reflexer hunn, wéi mer hei an dem Rapport. hei dokumentéiert kritt hunn, datt een den Telefon hëlt, datt een den Auto hëlt an och mol eng Kéier laanscht fiert, datt een och mol eng Kéier eng Stonn méi laang bleift, fir mat deem engen oder aner Schüler och nach eppes ze kucken. Dat huet dat ganzt Joer dominéiert bei den Enseignanten, erkläert sécherlech och nach eng Kéier, datt de Wonsch grouss ass, fir an d'Normalitéit zeréckzekommen. Mee ech denken, datt jiddereen, an dat ass awer och dee Feedback, deen ech vum Terrain kréien, an deene Gespréicher, déi ech, déi ech hunn, wat leider Videokonferenze sinn, mee wou ech der awer all Woch ëmmer nees hunn, och mat Enseignanten, datt et dee Feedback ass, deen ech, deen ech kréien, Jo, mir wënschen eis, hei erauszekommen, mee mer loossen an eisem Engagement awer net no. Gëtt et do nach aner Froen? Jo, wann ech géif. Michèle Gantenbein vum Lëtzebuerger Wort. Ech hu elo e bëssen eng Fro, déi e bëssen erausgeet aus dem Sujet. Dir hutt jo, mir hunn eng Penurie vun Enseignanten an Dir hutt jo och Iech enke Zil gesat, dass se solle méi Enseignanten hei zu Lëtzebuerg op der Uni ausgebilt ginn. Do wollt ech froen, wou déi Gespréicher dru si mat der Uni Lëtzebuerg, fir méi Kandidaten opzehuelen an eben och méi Enseignanten auszebilden. Déi Fro geet effektiv aus dem Kontext vun dëser Pressekonferenz eraus. Dofir kann a wëll ech och elo net am Detail dorobber äntweren. Ech ka just confirméieren, datt et Gespréicher gëtt, gutt, konstruktiv Gespréicher tëschent Vertrieder vun der Uni-LU an eisem Ministère, fir souwuel ze kucken, wéi d'Formatioun op der Uni sech soll weiderentwéckelen, wéi awer och fir ze kucken, wéi mer mat deem Quereinsteigerprogramm, dee mer zanter 3 Joer hunn, deen op 5 Joer insgesamt begrenzt ass, wéi mer do gedenke weider ze fueren an awer och wat d'Rekrutementskritären an Zukunft wäerte sinn beim Ministère. Dat sinn also Punkten, déi d'Uni vum Akademeschen hier betreffen. Dat si Rekrutementsfroen oder zentral politesch Froen, Froe sinn, wou mer mussen zesumme kucken, e ganze Package ze maachen. An ech sinn optimistesch, datt mer iergendwann an den nächste Méint och eng Kéier hei wäerten oder op enger anerer Plaz wäerte stoen an Iech dann am Detail op déi Froen do kënnen äntwerten. Wann et soss keng Fro méi gëtt am Zesummenhang mat den Épreuves standardisées an dem Covid 19, da wëll ech Iech villmools Merci soen fir haut de Mëtteg. Merci och der Uni-LU an dem LUCET fir dee schnelle Rapport, well et ass besonnesch wichteg fir eis, dach awer e relativ fréien Abléck an d'Ist-Situatioun ze kréien. A mir sinn effektiv alleguerte gespaant, wéi et dann am November 2021 ausgesäit. Mee bis dohinner kënne mer nach beaflossen, wéi d'Resultater vun den EPSTENs bis 2000, am November 2021 sinn. An dat, deem wäerte mer eis voll a ganz elo weider unhuelen. Villmools Merci. Merci och.